In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ego ibo ad altare Dei. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo dolosa erroi me. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me refullisti, et quare tristis incedo dum affligit me inimicus? Mitte lucem tuam et Spiritum tuum in Mitte Spiritum tuum et Mitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me dedixerunt et addixerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula. Speravi in Deo undam adiutum fit gloria mea, salutari vultus mei Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Wait a minute. Confite. Confitor tibi, Deus, Deus meus, quare tristis est anima mea, quare Speravi in Deo, quoniam adhuc confitebor illi, salutari vultus mei Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Intro ibo ad altare Dei. Deum qui laetificat iuventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctos Apostolos Petro et Paulo, meos sanctos et vobis fratres, qui epicari nimis cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideoque quod beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur tui omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideoque quod beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, qui volet nobis omnipotens, ad misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meum satisfece. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Oramus te, Domine, per meritum sanctorum tuorum, per meritum sanctorum, indulgere omnia peccata mea. Amen. Dum meum silentium tenerent omnia, et noxam suo cursum me dimitta haberet, omnipotens ermo tuus, Domine, de caelis ab aedibus sedibus venit. Dominus regnavit et coram indutus est. Tutus est Dominus fortitudinem et praecinxit se. Gloria Patri, Filio, Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Dum meum silentium tenerent omnia et noxam suo cursum me dimitta haberet, omnipotens ermo tuus, Domine, de caelis ab aedibus sedibus venit. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria Regnum excelsis Deo et in terra pax hominibus bona voluntas. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Domine Fili unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, dirige actus nostros in bene et pace pro tuo, ut in nomine dilecti Filii tui mereamur bonis operibus abundare, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Ecclesiam tuam, Domine, benignus illustra et beati Ioannis Apostoli tui et Evangelistae, illuminata doctrinis, ad dona perveniat sempiterna. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Galatas. Fratres, quanto tempore heres parvulus es, nihil differa servo cum dominis omnium. Sed sub tutoribus et auctoribus es, usque ad praefinitum tempus a patre. Ita et nos, cum essemus parvuli, sub elementis mundi eramus servientes. Sed ubi venit plenitudo temporis, misit Deus Filium suum, factum est mulieri, factum sub lege, ut eos qui sub lege erant redimeret, ut adoptionem filiorum reciperemus. Quoniam autem estis filii, misit Deus Spiritum Filii sui in corda vestra clamantem: Abba, Pater. Itaque eum non es servus, sed filius, quod si filius, et heres per Deum. Deo gratias. Speciosa est forma quae filiis hominum, effusa est gratia in labiis tuis. Eructabitur meum verbum bonum, dico ego opera mea Regi. Lingua mea conimus scribae velociter scribentis. Alleluia, alleluia, Dominus regnavit, decorem induit, induit Dominus fortitudinem et recinxit se virtute. Alleluia. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. In illo tempore erit Ioseph et Maria mater Iesu mirantes superisque dicebantur de illo. Et venit, dixit illis Simeon, et dixit ad Mariam matrem eius: Ecce positus est hic in ruinam et in resurrectionem multorum in Israel, et insignum cui contra dicetur. Et tuam ipsius animam pertransicit gladius, ut repellentur ex multis cordibus cogitationes. Et erat Anna, prophetissa, filia Phanuel de tribu Aser. Haec nulcesserat in diebus multis, et dixerit cum viro suo annis septem a virginitate sua. Et haec vidua usque ad annos 84, quae Renatum discidebat de templo ieiunis et observationibus serviens nocte ac die. Et ipsa hora superveniens confidebatur Domino et loquebatur de illo omnibus qui expectabant redemptionem Israel. Et ut fecerunt omnia secundum legem Domini, reversi sunt in Galilaeam, in civitatem suam Nazareth. Puer autem crescebat et confortabatur, plenus sapientiae, et gratia Dei erat in illo. Evangelium nostrum. Laus tibi, Christe.